Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннисен паттӑрлӑхӗ ҫинчен аслисем ҫеҫ мар, ачасемпе шӑпӑрлансем те мӗн пӗчӗкренех пӗлсе ҫитӗнеҫҫӗ. Ку енӗпе ҫӗннине, кӑсӑклине ӑша хывма вӗсене халӗ мультфильмсем те пулӑшаҫҫӗ. Шӑпах паян Шупашкарта окоп чавма хутшӑннисене халалласа ӳкернӗ сӑнарлӑ фильмсен конкурсӗнче палӑрнисене чысларӗҫ. А люди ломом и киркой крушили эти кручи. Им не хватало теплой обуви, еды, но все же они выстояли, построили, смогли. Аваллӑхсӑр пуласлӑх ҫук. Кӑна ҫитӗнекен ӑру та ӑнланать. Хӑйсен мӑн аслашшӗ-асламӑшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнлерех шар курнине ачасем сӑвӑ-юрӑра ҫеҫ мар, мультфильмра та каласа пама пӗлеҫҫӗ. Прилетели из нас в любую погоду. В дождь и слякоть, в снег и пургу, хоть в лютый мороз. Мультипликациллӗ фильмсен конкурсне кӑҫал юпа уйӑхӗнче пуҫарнӑ. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тума пуҫланӑ куна халалланӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне Шупашкар тата Ҫӗрпӳ хулисенчи ача сачӗсем хутшӑннӑ. Вӗсем хӑйсем тӗллӗн тӗрлӗ техника, хатӗр, декораци усӑ курса мультфильмсем ӳкернӗ. Чи лайӑх ӗҫсене палӑртма Уҫӑ хула порталта сасӑлав та ирттернӗ. Унта 313 паллӑ пухса Шупашкарти 178-мӗш ача сачӗ ҫӗнтернӗ. Тӳресем те онлайн-сасӑлава шута илсе сӑнарлӑ фильмсенчи чи лайӑх мультфильм ӳкернӗ вунӑ ача садне палӑртнӑ. Ҫут ҫанталӑкра мӗскер вӑт илме пулать, ҫавна веҫех усӑ куртӑмӑр. Унтан вара кашни хӑйӗн шухӑшне ӗнтӗ ҫак тӗле хушса пӗрле пӗр шухӑшлӑ пулса эпир пурте шут тытрӑмӑр пуканесене усӑ курмашкӑн. Вунӑ участниксен хушшине кӗнипе ӗнтӗ пурте савӑнтӑмӑр, хапӑллӑ пултӑмӑр. Конкурса тӑратнӑ кашни ӗҫ хӑйне евӗрлӗ. Шупашкарти 174-мӗш ача сачӗн пултарулӑх ушкӑнӗ 7 минута яхӑн пыракан мультипликаци фильмӗ ӳкернӗ. Ачасем те, педагогсем те пурте пӗрле тӑрӑшнӑ вӗсем. Ӗлӗк тӑхӑнмаллисем пулман, веҫех серый тӗслӗ, тӗксӗм тӗслӗ. Ҫавна шута илсе ӗнтӗ ҫип тӑвас, ҫипрен тӑвас терӗмӗр. Ҫак мультфильм ачасене кӑна мар тата аслисене те чувство патриотизма аталантарать, тӑван ене, историне хаклама вӗрентет. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче палӑрнисене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева саламларӗ. Вӑл педагогсене тивӗҫлӗ ӗҫшӗн тав турӗ. Малашлӑхра конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫсем ача-пӑчапа кӑсӑклӑ занятисем ирттерме усӑллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рената Волкова, Георгий Кривошеин.